Batante nana. O safaleɓe, batante nana. Fatou. Naam. Fini e jam? Alhamdulillah, onon boy? Fatou kan, wallahi, min ni ɓay hannde kadi yotti no woodi, hannde kadi mi lappayno. On boni? Antonio, ye? Ko boni o? A yeggiti ka kafe on ɗa, ɓe huti fof, kono ni ɓe hooli lan de, ka Jine James Wal. Ko woni ɗum? Ticket on, faala ya jonnan coggu ticket. An ɓeɗo kordi an. O ñudditaali goy taw. Ko ya jonnan tun min 5000, he. Siɗa faala ni, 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 yaw ñawloyɗa saakum maaro. Min mbuuɗi an ɗi na tappirɗi kanda. Na kanda ni. Mbuuɗi an ɗi na tappirɗi kanda. O, Fatou, accu an kadi, hey. So ngi ñallal ngal fof miɗo yaade ka maakiti, mi herƴa haa ko bantara, mi nuuga haa ko bantara, mi rondano yimɓe, mi waɗa golle ɗe jeenay sax. Ko fii no feƴƴini ɓe ngara e wirtaaki. Kono so inni ono mbuuɗi an ɗin ko kanda on ɗon juwirde. Ɗum ɗon o A seedi e tampere itti hannde. Fatou, hey, écoutez-moi. Fatou, ay ɗo, mi lappii mo. Ni, ni, miɗo waaw ma ƴettande yaade. A anndi, sa faala yaw kisan, ñawloyɗa ɗo saakum maaro. A faami? Ƴetta bidoru nebbam. Ɗa suti lan ne? Ƴetta kadi Maggi carton woy tatoy. Ƴetta lobodiya ka windi ɗon e rodma. Si a gayni, si a gayni, aru naata. Ndobbo on kadi ƴettu bidoru ndun, parce que mi lappay mo 4 millions on. Chiffre ji an ɗi mi hoyɗi ɗin ɗo ko laabi buy. Allahu Akbar. Min wonɓe wolde, min ko mi puyɗo, min miɗo anndi mi puyɗa. Min mi ƴettay ɗum ɗo mi wiɗita maakiti ko mi yeeya. Awa, mi jonna coggu ticket on 2000. He, a Fatou, he. Nde Allah, nde, hatta ɓeyda kadi 10 000 goy. A Fatou, tawat 3000, ko ticket ɗiɗi ni. 4 millions o ngara. Awa, awa, 2000 on anndi sanction a multiplier. Alaa ko ɗiɗo mille. Jooni non sen lappi mo hara ko nde wootere moƴƴa. Timmintin. Timmintin, timmintin. Ah, Fatou, he, Allah waɗ, yo Allah okkoren ɓiɗɗo. Min, ɓiɗɗo an on, si mi heɓi mo, woni jooni gorko ko ben maa koye min mitirta. Ee, Fatou. Ko ni haalirɗon ñande o. Hannde ɗo suudu e yaasi ko ɗiɗo 4000. Min mi gañike. On inni yo mi yaw mi naata ñamaande. Si mi gañaaki, yo Allah suƴƴitan min ko mi wonɗa wiide ɗo. Miɗo yaade jonka. Jooni okkinta o chiffre. Non, woltu numéro. Numéro, non, kami, sa mi jitike bonay. Mi hoyɗuɗi. Mi hoyɗuɗi, mi suwa e feere. A anndi. Wowli. Waɗe numéro 6. 6, ɗum ko 6 non, lanni. Min kadi mi wattanima ɗon 19. 6 e 19, ɗin ɗo woni, ok, tawti ɗi tatiiji ɗi mi hoyɗuɗa, mi ndaara paykoy koy ɗa, si mi fotti e maɓɓe ɓe ɗumanno. Ah. Koy ɗo hiyay ko buumi. Ah, voilà. Min ni, miɗo yaa. Hara on ƴettaali ton hay fuyde hannde kadi. Si mi ƴetti non, kere na min jeyma. Min ko, non. Min kam mi jombete taw mi teŋeno. Hay ɗin teŋeeji maaɗa fottunooɗi yaltindinde gollitiri. Hara na ya ƴettuɗi naata ka maakiti ka wonɗa gollude. Min ɗum anndi sanction ɗuuɗa ɗo. Jooni miɗo walli miɗo. Ah, papa. Eh, quoi? C'est mon boss. Non. A wallan mi quoi. Min kadi, a wallay lan mi heɓa koye janngo e ma. Anndi. Yelene ma no jalbi de. Mi heewi sel. Eyo. Itti, itti mi lappa ɗo seeɗa. Non, non, non. Ah, hannde noon lan faala kadi ya. Yee. Awa, ay ngal paɗal ma ɗo. Yo, wo. Ngal e jonnay lan ngal mi convaincre ngal Fatou taw. Ngal. Terto fes, ni lan woɗɗa e gollitude ɗo e grand jo. Ari ɗo, iwen kanaje. Non, min. Hey, papa, bi yiidude. Gondal lan e haafiya. Papa. Naam. Ɓeyngu an tan ɗo okki lan mbuuɗi. Jelu? Ah. Ko no innante lan ko jelu ɓeyngu ma jonno? Ah, moodi ko 4000 ɗo de. Anndi noon ko fii ticket o e ɗiɗo e terre à terre on ɓayɗa anndi ɗon ko jooni. Na ticket fes. Kono an tigi ɗa anndi 4000, 4000, 4000 no yonana en fii gilix. Ko yo yewtaw lappen Antonio, anndi. Mi alaa e ɗum fes. Mi gañoto hannde kañot no woodi. Ama ñawlina on mi tawaaka fes. Non, anndi papa, anndi min si ɓe wolde sérieux. Min ɗo, si Sagu an hannde on ɓay ɗa anndi hannde ko Saturday. Anndi Saturday on ko ɓay miɗo anndi mi gañoto. Asewe on ko so tawno en alaano mbuuɗi. Ɗo non jooni, itti ɗon seeɗa ko waɗen cotisation. Mi watta ɗo fii en heɓu tikeeji nayi. Lappen Antonio. No, seluɗi min ni ɓe ngoyo ñawloyogoy. Ɓay hannde mi gañoto. Min ko no ɓurani lan. Ƴetten ɗiɗi jogitiɗaa ɗo. Mani sooden ko yaren. Ay ka ley naange ɗo. Toppettoy ɗiɗo e ni, yonata hay ko mi waɗa e ñiire. Nangen sofina. Anndi ɗa wo yarde, an a no waawi no mo déjà. Sa yari seeɗa tun aɗa ƴetti. Min. Nangen no ni mi anndi ko honɗum mi faala yarde. Ko tamba tire-moi. Ko ɗin mi faala, kara kara o. Anndi ɗum ɗo satta kono sa memi, pette ɗen sofay par. Ande gite mana ko woni wona katade koye jooni. Jooni non. Biyeer woy no yaltini ni Rodman. Koy kay sa memi gootum tetti yonay. Mi yaali koye ɗon tan. Ye, anki mi hokkano koye promotion no waɗa. Awa ɗon, mi memi koye mi ari matan on fuɗɗi wolde. Anndi la, mi soppi baar. Fuɗɗi wolde, o jeeji lan o inni awa koto muñi, minin muññike. On say non o jonno ma. Jooni non ko annditata ɗo. Si ƴetti ɗin en naɓi en jonni o libaneejo. Ara en paani. Ko honɗum waɗeten? Ƴetten ɗin ɗon mahin, mi ƴetti garantie on, a faami? Si en gayni en sulii ɗon haa yoni. Hannde kadi mboɗi ara. Hey! Anndi ɗum ɗon inspire mi wowli, onon ɓe jannguɓe l'université on, wa mon ala. Ayyo. Kam, min mi sulii 17 ans miɗo sulde. Ayyo. Mais bi yiituɗen, ko mi woni sulude kon fof jooni no woni comporté. Ay ɗo kadi addi idée. Jooni non ɗo, may, miɗo jogii ɗiɗo jooni, may ɗa ete taw tatoy. An, haray mi jonnete ɗiɗoy. Ay haray ko an addi bonne idée o. Tu as envoyé de bonne idée. Ƴetta gootum ko. Mahin kadi non ndaaren yeeso ko honno marché ɗo. Anndi ɗa wela lan. Non. Ay min kala yarnoowo lan beere, min aray ko mene. Mi hay sa hokkora lan ñiiri goy. Min kadi koye ɓeyngu an no anndi mi yiɗaa ñiiri o. Jooni mi ñaamataa ñiiri on moƴƴa min. Ye. Ka jula gemba ɗa kadi rewen ɗon kadi ñawla ɗen mbuyon. Lappen ɗum ɗon kadi bien. Après yalten saare nden. Ah, kola kiriñagu ŋa billahi. A wayi ɗo. Soode haako, haako bitee. Emi, a sotta haako hannde? Yaw sooda maafe ara. Sa ɗo yaade ara mi ƴeeni yeeso. Kay jam? Alhamdulillah. E ko ɗo papa? Hay mi yahi nange no wuli, siɗa arta kara hirta ko yeeso. Nange nge. Nange no wuli kay. Mi anndiniima, hiɗa wakkili. Wallahi. Ay ko an ko ɓeynata kon, Allah jonnata toori mo ɗo wondi. Fii on ɗon de. Sabuna, an mo heɓi maara heɓi. Wonaa bimbi, wonaa kiikiiɗe, wonaa ñalorma. Ndiyan ari nange yalti, hiɗa wakkili tun a. Kono ko Allah yoɓata. Ay an ni, par exemple, ka wonɗaa ɗo ni, sa heɓi gorko dankotooɗo ma ne, aduna ma o ɓurtay tun yaajude. Hiɗon anndi ko non, gonga ɓe ko ma wakkilanoɗaa moodi ma, ɓay ko dewgal sunna e farilla. Ko aljanna an on no. Mi waɗani ɓe wo haray miɗo fanɗi. Wallahi, tenti non hara hawrondire gorko moppo baajo harna mo anndaa e waɗaneede, mo anndaa e haaju mum. Ɗon kadi haray, he, ay ɗo ni, min mi naalugo min mi jommete, kono.